Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallinissaannut Qaqortumilu mittarfiliassap takissusissaa Inatsisartuni aappassaaniinnginneranni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit nalilersoqqinneqartariaqartut naalakkersuisooqataasut Partii Naleraq isumaqarpoq. Peqqissilluta suliarisariaqarpugut, inuiaqatigiit annertoorujussuarmik aningaasatigut sunniuteqartussaapput. Ukiorpassuarni KNR-imi kulturimut tunngassutilinnik aallakaatitassiortarsimasoq ullumili naggataartoq pillugu aamma takusaqassaagut. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallinissaannut Qaqortumilu mittarfiliornissamut tunngatillugu siunniuteriikkat saniatigut takissutsit allat misissorneqassasut naalakkersuisooqataasut Partii Naleqqameersut isumaqarput. Taamaattumik mittarfissanut tunngatillugu inatsisissatut siunnersuutip aappassaaniinnginnerani ataatsimiititaliap nalilersuinermini taakkua ilaatittariaqarai Partii Naleraq isumaqarpoq. Timmisartut ukunanit annerusut Nuummut Ilulissanut Qaqortumullu mittalernissaat aqqutissiuunniarnerani Partii Naleqqap mittarfiit 1199 meterisut takitigisut pilersinneqassagaluarpata maanna siunnersuutigineqartumut sanilliullugu inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqarsinnaanera paaseqqaarusuppaat. Inuiaqatigiinni aningaasatigut taama annertutigisumik sunniuteqartussat, sukumiisumik ataatsimiititaliami suliaralugit ataatsimiititaliaq isumaliutissiissumini oqariartuuteqartariaqarmat 1199 meterit taakku aamma misissuiffigineqarnikuunerat ingerlanneqarnikuummata tunaartaa paasissutissat taakku ilanngullugit saqqummiunneqarnissaat tungitsinninngaanniit taasimavarput. Nuummi mittarfik 950 meterisut takitigaaq. Ilulissanilu 845 meterisut takitigisoq 1199 meterisut takitigisunngortinneqassagaluarpata taakku siornatigut misissuiffigineqareersimammata maanna siunnersuummut tunngatillugu paasissutissatut ilaanissaa Partii Naleqqamit pingaartinneqarpoq. Tassa pimoorutinngitsoorutigut soorunami siunnersuutigisimanavianngikkaluarparput oqareernittut, uani qitiusumi ataatsimut taama takissusaa inissinneqarlutik, aalajangerneqarlutik, isikkoqarlutik, inissiffiat taanna soorunami nalilersueqqinnissamut toqqammaviit assigiinngitsut ingerlareersimammata kisianni saniatigut taamatut 1199 qanoq inuiaqatigiinni sunniutissanersut uanga pingaartittorujussuarput pimoorullugulu. Inatsisissatut siunnersuut taasissutigineqalerpat Partii Naleqqamit siunnersuummut naaggaassanersut apeqqutigigatsinni tamanna piffissaanngitsoq Jens Napaatooq oqarpoq. Paasissutissat assigiinngitsut amigaatigisatsitut tikkuakkagut saqqummiunneqarpata tassani taava aappassaanermini aatsaat taasissoqarumaarpoq. Taamaammat maannakkut taamatut oqalulereernissaq isumaqartunga piffissaqanngitsoq, eqqissilluta suliarisariaqarpugut, inuiaqatigiit annertoorujussuarmik aningaasatigut sunniuteqartussaapput, taamaammat peqqissaartumik suliaq ingerlareersoq sukumiisumik paasissutissat ilanngullugit inissinneqarpata qularutigineqassanngilaq naalakkersuisooqatigiinni aamma qimoqataat peqataanissarput. Mittarfiit pillugit inatsisissatut siunnersuut ukiamut Inatsisartut ataatsimiilerpata naammassineqassasoq naatsorsuutaavoq. Siumumiilli piumasarineqarpoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tuaviortumik sulissasoq. Taamaalilluni piareernissaa apeqqutaalluni Inatsisartut inatsit taanna pillugu imaassinnaasoq immikkut ittumik ataatsimiissinnaasut. Pikialasorsuaq uani tassa tununni takusinnaasarput inunnit aqunneqalernissaa Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata pikialasorsuaq pillugu isumalioqatigiissitaannit sulissutigineqarpoq. Tamannalu siunertaralugu ulluni makkunani isummattorsaqatigiittoqaqqammerpoq. Ilaatigut sumiiffimmi imartap nakkutigineqarnissaanut allanngutsaaliuisinnaanermullu periarfissat eqqartorneqarlutik. Pikialasorsuaq uani nunatta Canadallu imartaaniippoq, Issittumilu immat ukioq kaajallallugu ammasartut annersaraat. Tamaani imartat uumassusilinnik pinngorarfiunerpaartaat uumasoqatigiit arlalissuit najortagaraat. Canadami aamma Nunavummi Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu Naalakkersuisut imartap pineqartup immikkuullarissuunera tunngavigalugu illersorneqarnissaa naggueqatigiinniillu inunnit siuttuuffigineqartumik aqunneqalernissaa siunertaralugu suleqatigiikkumaartut nalunaarusiami siorna saqqummiunneqartumi inassutigineqarpoq. Aqutsisoqarfimmik naggueqatigiinnit inunnit Pikialasorsuup qanitaani illugiillutik najugaqartunit siulersorneqarlunilu aqunneqartumik pilersitsisoqarnissaa nalunaarusiami innersuussutigineqarpoq. Nalunaarusiami inassutigineqartut ilagaat Pikialasorsuarmi imartap ilamerngata immikkut illersorneqarsinnaanissaanut aalajangersaasoqarnissaa. Inuit Pikialasorsuarmik aqutsisunngorsinnaanerat sooq pisariaqarnersoq Pikialasorsuaq pillugu isumalioqatigiissitaanit nunarput sinnerlugu kommissæri Kuupik V. Kleist aperiganni ima akivoq. Nunarsuaq tamakkerlugu nunap inoqqaavi pingaartumik tassaapput pinngortitamik toqqaannartumik inuuniuteqartut. Uagullu aallaavigisarput imaluunniit inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiiffiata aallaavigisaa tassaavoq inuit toqqaannartumik nunaminertamut imaluunniit imartamut attuumassuteqartut inuuniuteqartullu aamma oqartussaasariaqartut, qanoq atorneqarnissaanut, qanoq aqunneqarneranut, qanoq pissusilersortoqarnissaanut tunngasumik kinguaariit aggersut aamma taamatut periarfissaqarniassammata. Taamaammat nalunaarusiarput atsernikuuarput sikukkut ikaartut kinguaavi. Tassa taanna ila ukiuunerani sikusarneratigut nunatta inoqalertarnikuunera ukiuni tuusintilikkaani pinikuuvoq. Taamaalilluni aamma oqaluttuarisaanikkut aamma pingaaruteqarluni. Uani Pikialasorsuup nakkutigineqarnissaanut allanngutsaaliorsinnaanerannullu periarfissat ilaatigut aamma eqqartorneqarput. Tamanna piviusunngussappat suut amigaataappata taava? Tassa suliarput naammasseqqajanngilaq. Tassa tullinnguuttut tassaapput uagut nunatsinni Nunavummi naalakkersuisuni oqaloqateqarnissarput aamma ajornanngippat isumaqatigiissuteqarnissarput suliniutit taamaattup piviusunngortinneqarnissaanut. Kisianni aamma naalagaaffiit, Canada naalagaaffia, Danmarkillu naalagaaffia arlaatigut akulerunneqartussaapput taamatut suliniuteqarnerat. Uani takusinnaavarput imartaq annertoorujorujussuuvoq. Nakkutigineqarnissaanut aningaasatigut qanoq inissiisoqassava taava? Tassa uani isumattorsaqatigiinnermi inassuteqaat piviusunngortinnissaat eqqarsaatigalugit isumaqatigiippugut aallartinneqassasoq akilerneqarsinnaasumik, tassa annikitsuminngaanniit aallartikkiartuaassasugut, aningaasalersorneqarnerata qulakkeersimaneqannginnerata siullermik pissutigalugu, kisianni oqaloqatiginnittarnitsinni aamma aningaasaateqarfissuit nunarsuaq tamakkerlugu sulisut oqaloqatigisarneranni piumassuseqarput aningaasalersueqataanissamut. Taamatullu aamma Canada naalagaaffia tapersersuisorujussuulluni piareeqqavoq aningaasalersueqataanissamut. Taava nakkutilliinissaq qaqugu piviusunngussava? Tassa apeqquterujussuaq. Soorunami piaartumik naammasserusukkaluarparput aammalu aqutsisoqatigiit taakkua pilersinneqarnissaat. Ilaatigut silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneranik allanngortoqarsinnaanera aamma imartami tassani ilimanartorujussuugami, soorlu umiarsuit angallannerulernerisigut imaluunniit uuliasiortoqarnerisigut innarlerneqarsinnaavoq. Taamaammat tassa periarfissaq siulleq atorlugu neriuppugut ukiut amerlavallaanngitsut ingerlaneranni. Pikialasorsuaq pillugu isumalioqatigiissaatit nunarput sinnerlugu kommissæri Kuupik V. Kleist, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Nunatta kitaata sineriaa ullumi anorlingaatsiarmat Air Greenlandip timmisartuussinissaasa amerlanersaat taamaatiinnarneqartariaqarput. Ilaasorsalluni 100 tikillugit eqqorneqassasut taakkunanngalu amerlasuut Kangerlussuarmi unnuisariaqassasut timmisartuutileqatigiiffik nalunaaruteqarpoq. Arfininngornerup tungaanut silarluinnassangatinneqarmat aqagu tallimanngornermi timmisartuussinissat aamma kinguaattoorfiussapput taamaatitsiviussallutillu. Imarpik qulaallugu angallannermi timmisartup saniatigut allamik attartortoqarsinnaanngilaq. Taamaammallu imarpik qulaallugu sapaammi juunip ulluisa pingajuanni unnukkut aamma angallassisoqassaaq. Pilersaarutit naammassineqarsinnaassappata ilaasussat kingulliit 100 ornitaminnut ataasinngornermi apuunneqarsinnaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. A 1 minuto 5 del final de la primera mitad. Nunarsuarmi pissartanngorniunnernut anguniunnissamut atatillugu KNR guldsponsoritut taaneqartartutut aningaasaleeqataasussanngorpoq. KNR-ip Panamami unamminerit 40 toqqaannartumik juunip ulluisa 16-ianni 24-ata tungaanut aallakaatissavai. Taannalu uani atsioqatigiissutigineqarpoq. KNR-ip aningaasaleeqataasussanngorneranut atatillugu KNR-ip pisortaa Karl Henrik Simonsen ima oqarpoq. Aaqqissuussamut taama annertutigisumut soorunami peqataarusuppugut. Unamminerit Nuummi Inussivimmit TV-kkut aallakaatitassavagut, unamminerillu internettikkut aamma malinnaavigineqarnissaanut aamma periarfissaqassaaq, pisortaq oqarpoq. Qaqortumi aalisartut umiatsiaararsortut aqqanillit piginneqatigiillutik aalisariutissaat Ningittagarsuut Aja Aaju Islandimi nutarterneqareerluni kiisami ullumi tikippoq. Taamaalilluni Qaqortumi aalisartut umiatsiaararsortut avataasiorlutik saarullinniarsinnaanngussapput. Aalisariut Ningittagarsuut una siornatigut Arctic Brown Fisheries ApS-imit ingerlanneqaraluartoq Islandimi nutarterneqareerluni kiisami angerlarsimaffissaminut tikippoq. Tassa erigisarput tikippoq kiisami. Ukiormi ataaseq sinnerlugu Qaqortumi umiatsiaararsorlutik aalisartut Ningittagarsuutissartik utaqqisimavaat. Ukioq ataaseq sinnerlugu utaqqivugut. Siornali tikissagaluarpoq. Suliarineqarnermini kinguaattoorami Islandimi. Aja Aajup Islandimi nutarterneqarnera naatsorsuutigineqartumigit pisariinnerusimammat taamak kinguaattoqartigineranut pissutaasimavoq. Tassa ukiut kingullerlu naatsorsuutiginikuugaluaratsigit tikinnissaa, kisianni Kalaallit Nunaanni naleqqussaqqiinnarmini Islandimi suliaritingaatiarnikuugami nutarterluni. Qujanartumik maannakkut qaammat maji naalillartorlu tikippoq. Aja Aaju nunatta kujataata imartaani saarullinniartussaavoq aammalu qaleraliktassinneqarsimalluni. Aalisakkat tulaasorneqartussat Arctic Brown Fisheries ApS-ip Qaqortumi aalisakkerivianut tunineqartartussaassapput. Umiatsiaararsortut aalisarnermut inuussutissarsiutillit Erlivipput piginneqatigiit, taannalu ateqarpoq Qaqortoq Fish. Taamaasilluni piginneqatigiit aallartinnikuunerani una Ningittagarsuut pisiarinikuullugu maannakkullu aalisarnissaanut tamatta piareerpoq. Aalisarnerlu ingerlalluassasoq piginneqataasut neriuutigaat. Tassa neriuppunga aalisarluarnissaanut kissaateqarpugut, tassa una umiarsuaq Ningittagarsuit Kalaallit Nunaanni aalisartaraarnikuuvoq, taamaasilluni maannakkut nutarterneqareerluni Kalaallit Nunaanni aalisaleqqitsissaalluni. Piginneqataasullu utaqqikatassimaqigamik aqaguminngaanniit aalisalissapput. Tamakku kititsi avatitsinni saarillugit. Kujataani aalisarnermik suliffissuaqarnermillu ingerlataqareersut Arctic Brown Fisheries siornatigut Aja Aajumik piginnittuusimagaluartut Qaqortoq Fish ApS-imut aamma piginneqataapput. Tusaasiortup Vladimir Putinimik isorinnittup nuimasup Arkady Babchenkop aallaaneqarluni toqutaasutut ippassaani nalunaarutigineqariarluni. Tusaasiortunik katersortitsinermi ippassaq puttuteriasaartup nuliani utoqqatserfigaa. Отдельно я хотел бы, конечно, принести извинения моей жене. Nuliara annermik utoqqatserfigerusuppara. Taassuma ullut marluk kingulliit artornaqisut aqqusaarpai. Ulikka isumakkeerfiginnga. Allamik toqqagassaarukkama taamaaliorpunga. Ukrainemi isumannaallisaaniaqatigiit aamma qujafigerusuppakka. Taakkumi inuunera annaappaat. Babchenkop nuliata uini inissiaminni aallaaneqarsimasoq siumorsimagaa ambulancenillu napparsimaviliaanneqarnermini toqusoq politiit nalunaarutigeqqaaraluarpaat. Reuters naapertorlugu Ukrainemi innuttaassusilik tigummigallarneqartoq toqutaasuusaartitsinermilu Ruslandimiit kilitsissiat kinaassusaannik paasinninnissaq siunertaasoq Ukrainep isumannaallisaanermut oqartussaqarfiani siuttoq oqarpoq. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeria Mike Pompeo Korea Avannarlermilu atorfilittat nuimasut ilaat New Yorkimi ippassaq unnukkut ataatsimiipput. USA-p præsidentiata Donald Trumpip Korea Avannarliullu siuttuata Kim Jong-unip qaammatip tulliani ataatsimiissinnaanissaannut piareersaatitut naapipput, suut oqaloqatigiissutigineqarsinnaanersut eqqartorneqarluni. Korea Avannarlermiit ukioq 2000-imili aatsaat taama nuimatigisumik USA-mut tikeraartoqarpoq. Dinosaurit pillugit ilisimatusartut nassaarisimasaanni annerpaasoq maksimumik atserneqarsimasoq ukiunillu 100 millioninik pisoqaassuseqartoq Chicagomi napparneqarpoq. Dinosauri Titanosaurus Patagotitan Majorumimik taaguuteqarpoq Argentinallu nunataani nassaarineqarnikuulluni. Dinosaurit Patagotitanit saari arfineq-marluk nassaarineqarsimapput, taakkulu assilinerit malillugit maksimumit taallugit katiterneqarlutik. Patagotitan ukiut 100 millionit matuma siorna uumasuusoq angisoorujussuusimavoq, 37 meterinik takissuseqarami 8,5 meterinillu portussuseqarluni. Maanna kingumut oqaatsit ulluinnarni nalinginnaq atorunnaakkagut pillugit nalorsittaarisiteqqissaagut. Una arnaq tassa Erna Lynge KNR-imi kulturimut tunngassutilinnik ukiorpassuarni aallakaatitassiortarpoq. KNR-imi sulinera ukiut 30-nngorluinnalersullu Erna Lynge KNR-imi ullumi naggataarpoq. Erna Lynge KNR TV-mi ukiut 34 matuma siorna sulileqqaarpoq, tassa 1984-imi. Taanna ukiut ingerlanerini namminersortutut aamma sulisarpoq. Ukiulli tallimat kingulliit, tassa 2013-imiit, Radioavisimi nutserissutut atorfeqarpoq. Taamaattumillu KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani suleqatigisimasaminit ullumi qutsavigineqarpoq. Erna Lyngep aallakaatitassiai aamma suleqataaffigisimasai soorlu uani Nissikkut nunatsinni nuannarineqarluartunut ilaapput. Taamaattumillu KNR TV-mi aallakaatitanut sunniutilinnut ilaasutut oqaatigineqarsinnaalluni. Erna Lynge KNR-imi katillugit ukiut 28 sulereerluni naggataartoq ukiuni taama amerlatigisuni sulisimagami qujamasuppoq. Kingumut Qiviarnaqaaq. Qujamasunnarami aamma ila atorfissaqartinneqarsimalluni Kalaallit Nunaanni kulturikkut sulliviit annersaanni. Ukiut taama amerlatigisut 30-nnguleraluppat katillugit. Kisianni tassa peqquteqarlunga aamma kitserlunga pileriarama aalajangersimavunga massakkut taamaatinniarlunga. Soorunami inuppassuit nuannersut naapittarsimavagut sinerissami maanilu sumi tamaani. Qujamasunnaqaaq aamma tamakku pissarsiffigisarnikooqigatsigit. Erna Lyngep KNR TV-mi ukiuni taama amerlatigisuni sulinermini isiginnaartitsisartunik suleqateqartarsimanini puigunaatsuutippaa. Nuannarinerpaasakka kingumut qiviassaguma suleqatigisimasanni tassaapput isiginnaartitsisartoqatigiit silamiut. Ammartakkat, nipilersornerit, aliikkutassiat, ukiut naangujut. Taakkua suleqatigisarneri kingumut qiviaraangama assorsuaq pissarsinarput. Soorunami aamma suleqatigiissimasat tamarmik, tamarsuarmik. Nuannersorsuinuit. Erna Lynge aappaagu februarimi 67-inik ukioqalissaaq. Angalasut 900 missaanniittut silap angallavikkuminaanneranik eqqugaanissaat naatsorsuutigineqartoq nutaarsiassaatitta ilaanni eqqaavarput. Illillu illoqarfinni silap qanoq innissaa tassuugu silassamik ilimasaarummi Maria Christensenimit saqqummiunneqartumi takusinnaavat. Aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.